A ver, están todos distraídos. Tal vez pueda ir a ver a Tornado. Ay no, pero hoy me tocaba cuidar a Bowser. ¿Qué hago? Ya sé. No. ¡Estrella! Ay no, es Luna. ¿Qué te pasó, Luna? Te voy a pedir un favor, por favor. Bueno, sí, ¿qué pasó, Luna? Decime. Bueno, hoy mi papá me dijo que tengo que cuidar a Bowser, pero hace mucho que no veo a Tornado y hace mucho que le prometí ir a verlo y... Por favor, ¿puedes cuidarlo vos hoy? A ver, lo voy a pensar, me voy a meter en problemas por hacerte caso. O me tenés que dar algo a cambio, porque eso va a ser muy difícil, yo no cuido bebés. Sí, te prometo que no te vas a meter en problemas y obvio, te voy a traer muchos pescados, te lo prometo. Pero bueno, dale. Pero si me llego a meter en problemas, ahí vas a ver, Luna, Yo no soy más tu amiga. Bueno, ahí te traigo a Bowser, espérame. Luna. Sí, escúchame. Vas a tener que ir con tu tía, bueno, algo así, mi amiga, sí. ¿Ok, Bowser? ¿Sabías que Tornado yo te extrañaba mucho? Yo también, Luna, es bueno verte de vuelta. Luna, mira, ese dragón se chocó con la rama de un árbol. Para Luna, ¿dónde estás? Luna. Ruf, ¿sabes dónde está Luna? ¿Cómo de que dónde está Luna? Sí, Luna está acá. ¿O no, Lu? Lu. Ay, no. ¿Y ahora qué hacemos? Y vamos a buscarla. A ver, ¿dónde puede estar? Primero deberíamos ir con Estrella. Como ella es su mejor amiga, debe saber, ¿no? Supongo. Bueno, tienes razón, es buena idea. Ay, por fin llegamos. Es bien lejos. ¿Cómo hace Luna? Pero, ¿por qué Bowser está acá? Oh. Hermanos, por fin llegaron. No culpen a Estrella. Luna se fue con Tornado. ¿Con Tornado? Ah, ya sé dónde deben estar. No, Dart, ¿dónde te vas? A buscar a mi hermana.